Jadi ini sapinya, guys. Nyok. Hah? Hah? Anu, akin apa? Sampeyan, anu, masuk. Penjara. Bâdâ. Boh, ebel kana' jârèya ta' kala ka anu sakalè. Bang, gua di gunong karena di gumpek, nah, dorong marah, Bu, nah. Tako'. Hah? Ba, ngodhi berka' radhânnya, sana rè ampè' na tako' pakalowar arè. Bener ya, bener. Iyâ, kok. Gue tak ngerti ya. Ah, iyâ, kok. Patemen laju dânjâ. Hah? Oh, iyâ, la patemen arè kaburu molèya. San. Anu, bel laju seret. Ada, terus bel terus dânjâ boleh. Foto, aduh. Patemen. Iyâ, ta' tao, ca'na tèyang ta' anu, arè. Iki ra lagi, Cing. Bo, ari buana ma anu apa, Ru? Iyâ, Din, ambu palekas dânjâ, San. Ketemu neng iyâ, anu, nih, kisah, anu, me bakal luar di Bunton lajeng. Ba, jârèya men toman jauh, na, men tampar, bobo aja sih nyari ya. Ameng, guys. Kisah, anu, me pura dojo. Ya, guys, ya. Mesti bakal luar kan, Lempo lagi, guys. Sing abâdâ tampar, abâ'na. Apa? Tampar sè ghenna. Aru abâdâ ngentang dilè. Mon kennèng pèghâ' sa, anu, sama rasa. Pakalowar iyâ, aru tang di bâdâ. Bilâ tampar. Ujâr ajâgâ korbina, rè. Iyâ, rè, tako', rè, dosa lu, rè. Ah, tako', iyâ. Iyâ. Iyâ, Bo, nang pura. Tako' kedoni, rè. Pakalowar, Boy. Tako' kedoni, dia. Iki, pare. Mon anu, pakalowar, Boy. Abâdâ. Jârèya anonan abâ'na bâri' bânnè asan, sa? Aduh. Tako' apa? Ma' laju anu. Anu. Tapè lolo' jârèya tador, Dik. Lolo'. Ya, jârèya bohong, kan, lah. Oh, iyâ, tao kalowar, ya, bâri' jârèya. Waduh, mon tadâ' tampar, abâ'na ma' lagu dâ' ka adâ'. Wah. Wah, nah, ta', anu, ora, deh. Asli meneng na' ghâlin Merauke. Iyâ, betul ya. Betul apa? Betul na toweron. Coba kala. Kan mon bânnè rèng Madhurâ ta' ngartè. Bânnè, Don. Enak, Dik. Dâ'enna', Teng. Wah, orèng tako' sapèn. Ma' dâ' rèya berita. Ada sè nyabrang setan kasihan, Don. Rèya setan. Nyabrang. Oh, pun lucu cokone. Kening lah, kening lah. Ella kepan, kere. Oh, mana? Ini. Neng-neng, jhâ' mon ta' mellè bân nyorot, jhâ'. Ta' mellè, Don. Dimma? Duh, duh, duh. Yus, jhâ' nyetel lagu. Oh, arè dâ' iyâ. Tako' WhatsApp no. Omor sanapa bulân? Wah, sokona empet lalakè', anu, kurang pa'-empa'. Tapè sè lo ngarjâ jâ' tarèlu, Sar. Tao cè' sèngana, no. Pas tegghu' tongarra, Sar. Ai, kellar jiyâ, Sar. Kellar, kodhu semma'è. Ini, Lando, parah. Nah, nempet, nah. Semma'è, semma'è, tegghu'. Dengarkanlah, der. Tengah, tengah. Tengah, tengah, tengah. Paliseran, paling ghenna' nèka. Nah. Paling kopi apa dulu, dulu? Cantik. Enten sobung. Bujuk bodi kene iki, sanu. Aledo, aledo, aledo. Kena kan? Dâ' enna', Ji. Oh, nonton ta' kèra. Maju. Enten ta' kèra bulu di store tegun dulu. Ta' kèra. Entar. Hah? Entar dong tampar-tampar, rè. Bâ, ta' bisa bilâ empe' korang, anu, korang kendheng, ya, San. Sanga' roket cora' kana. Oh, apa ini? Lu, udah sebentar, udah sebentar. Tahu sampai ngaji, ban, udah. Ini cicingnya penne anu, tang-tang layu ambu anu, nyeksa. Ini tang-tang layu. Tuli kèntar dâ' sajjhi. Lengkap pon anuna. Paliseran. Gandeng paliseran. Ini kan tara pon anu. Cek dia berapa bel. Minta nyata lagi, yang perlu tahu di rumah. Hah? Korang anu, menekangkan gini, Kak. Oh, gua rindu. Nah. Ini kare, coba pas nyarotong sana. Awe, ini tangkang ini, ambu, apa rindu. Boh. Boh. Iyâ, ajhâlân, ajhâlân, Ren. Iyâ, iyâ. Kajian sè ghulâ sè mellè, sè dhâddhi bâri'. Sè sameter. Sè anu, sè 5,5. 5,5. Sè mat lawan. Endi? Hah? Apa? Tanya ki harga minta kenapa? Berapa, San? Wah, ini tangtang ngambu. Oke, terima kasih teman-teman yang sudah bergabung. Jangan lupa like, komen, dan subscribe YouTube channel Dadasar. Salam sampai buru tuli buru, sampai mikir tuli mikir. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.